Kerana saya belum tidur lagi bah. Saya tengah lemparkan pintu kata sini, sini tiga gelas. Saya mau orang Sabah ni. Itu orang kau pada belah gelas ya. Dia mau cuci otak mental orang bah. Ya. Dia berhabis tuduh kami isap sabu. Orang kampung dia. Tu saya bilang saya buat apa? Buat video begini tu kan. Siapa ya orang yang tuduh sama kami tu? Sama saya tu. Kata ke polis bah. Saya mau dia punya mulut bah. Dia mana dia tahu kami isap sabu. Nah, gitu. Ya, saya mau tahu juga siapa yang orang nampak tu kami isap sabu. Saya mau tahu tu. Itu orang memang anjing, memang anjing. Ya. Pandai sudah bercerita. Bukan main tadi pagi, mau kawan dia teriak-teriak dia. Isap sabu, budak di gelas tu, sabu dia gelas tu dia bilang. Nah, dia kawan kami satu kerjaan, kasih biar aja. Kami tidak peduli bah. Nah. Tapi memang bikin melampau ni. Nah, bikin kurang ajar. Nah, kalau kasih biar lama-lama ni, yang bikin takut ni, kami sini ni, bekerja ni, kena ancam, mau kena pukul, mau kena bunuh, mau kena kasi mati, tu demi masalah tu, demi ancaman tu. Ha, bahaya sikit tu orang sini tu. Kalau saya pun tak takut-takut tadi mau keluar tadi. Lepak sama kawan tadi, minum kan. Minum bir kan, di luar. Dah, apa satu orang tu.